Mwana nkosi i nkosi. Nkosi i nkosi. Mwana nkosi i nkosi. Ntekelo nkosi i nkosi. Ntumvulu nkosi mpe i nkosi. E ndioyo i nkosi. Yeto, ana Ne Kongo. Toyo Ne Kongo, e yandi ndioyo. Nzeye vo, se lusivika vo, oh, diodio diaka nki? Kasivi kwani ko, kansi mu kulutela ngininanga, nkosi i nani? Ampangi zame, nkosi i nkosi. Kavena nkosi wa fioti ko. E diadi diaka, e diambu nginanga diadi kulusonga. Mpasi vo, e lukamba vo, diambu dia ntangu kwani, eno nkulu vo luvova ndinga vata. Eto tuvwidi Zombo. Bobo luvova Kikongo, nana i nkanda mieno. Kituka lukituka. E ntangu na ifwana ukala ndombe, ukala kinkanda kala ya ku nitu. Bobo vova Kikongo. Tukulukamba vo, eto tuvwidi Zombo. Eto tuvwidi Zombo. E Zombo ka disowa ko, eto tuvwidi Zombo. Nana lutwa kwiza kweno kwiza kutininanga vo, lutuziona e ntoto. Diambu dia ntangu. Eto luzingu lweto mpatu. Ah, e povo mfwaninanga e nzala. Diambu dia ntangu. Atu mu kuna fweninanga e nzala ku vata. Modi atu akondele nzimbu, akondele ntoto. Kavena e fulu ko. E lumbu kina, tubaka mwana vata. Kala vo bakidi kimfumu, musi vata. E kiokio lumbu, eno ankaka koto lukote mu wulu. Modi matutu. Diambu dia ntangu kwani. Diambu dia ntangu. Vo lutwa banza vo eto vilakana tuvilakana. Diambu dia ntangu. Mwene mona lunanga. Tuninanga e nlatu mieto yeto, tuninanga e nlatu mieto. Baba baba nga mpe ndinga vata. Mona luninanga. Tuninanga e nlatu mieto, tuwutuka au. Tufwidi nzala va kimosi. Tumonene mpasi va kimosi. Diambu dia ntangu kwani. Nzala wenda. Sala sisa kanda dieto, ye ntoto eto, ye kimfumu kieto. Ana Ne Kongo. Diambu dia ntangu. Ah, kiambote kieno. Ana Ne Kongo. Kavena ye fulu ko. Tuvanika ko nzala. E nzala bonda ibondanga. Nzala bonda ibondanga, nge mpangi ame nzolo bonda. Nge mpangi ame, King Vake. Adam Kweno, e nzala vonda ivondanga. E mono, mu kuna kambi ngina nge atu vo, eto tuvwidi ntoto, e Zombo vata dieto. Diambu dia ntangu kwani. Diambu dia ntangu. E ndinga vata, mu kwenda ina. Mu kwenda ninanga. Muna vata dieto, eno lutwa mona vo eno nlatu luninanga, kansi nlatu mpe. Mu vova inanga ndinga vata. Mu kuna kamba inanga vo atu, mu fwa inanga nzala ku vata. Eto tunanga ntoto eto. Tuzeye vanga e mpatu. Tuzeye vanga makulu. Mu lomba tuninanga vo, lufwa kututungila nzila. Tuna vanga e mpatu zeto. Tuzinga, mono tukele zingila muna tandu kieto. Dio di diambu twalomba. E kimfumu mpe kikala muna moko meto. Te lumbu kia unu, ka tuna e mfumu ko. E zozo mfumu za ukulu, ka isi vata ko. Mbeni kikulu. Mbeni kikulu. Ka vena e mfumu ko vo banzanga e vata. Kamona vo, e mono Nzombo ngininanga vo musi vata. E mono na mfumu Nzombo isongele vo musi Ngola. Mo nkatu. Kansi, diambu dia ntangu. E mono mu kuna kamba ngininanga e kanda vo, diambu dia ntangu kwani. Bosi lumona vo, e Ngola vata dieto. Kansi e unu, atu, mu kuna bokena vo mbuta muntu ya ilumbu, kutwa vova muna ndinga vata ko. Mano mavati kuvisi muna nsingu mbwa. Yoyo i zina di mbuta ame. Mpangi ame nkento, ma Nzambi kwetela dio tamba. Mama. Mano Masivi, Ngombo Masivi. Pastor Tsimba. Mano Jorge Sandi. Le champion Nene Kanka, mon petit frère Anikule Mampasi. Ntangu ivovanga, mambu ma kanda ivovelanga. Sisi Selenge. Ntangu ivovanga mono. Domingos Vetokele. Ntangu ivovanga, mambu ma kanda ivovelanga mono. Ngenda sasudi atu, ngenda bambudi atu e ntima, mpangi ame nkento, yandi salu kiani, kwena zonzi kaka i mono. Yandi kimona vo yandi nkosi, mono nginanga e tutu. Diambu dia ntangu. Diambu dia ntangu kwani, mavitidi. Okonda se ngudi, otuki ku nti. Ngeye nkosi ngeye. Vingila. Monana tumonana ngeye mono. E kimina kakukamba vo, kuna tuku Kongo, ka mukala zowa ko. Ka mutuka zowa ko. Ngangu kikulu, au ko. Kuna tuku Kongo, ka mukala tutu ko. Nkosi kikulu. E kaka mu yakala ndiona. Mbuta Kimena. E mpangi ame Mbemba Emmanuel, yandi kakumbokele zono kuna Austria. Mbuta muntu, di matondo. Maître Djibril, mambu vovanga makieleka. E nsangu mu lwaka inanga mwa ukulu. E kula dia ana Ne Kongo, kula dia nene. Atu mfunu eninanga. Ilusila diaka diambu dia nkaka. E diadi diambu, nzolele vutukila diadi diambu. Mpasi vo lumona. E wo wabanza vo e Kikongo ndinga kizowa, ku Mfumu Nzambi nga dituka. Mvutukidi diadi diambu mpasi vo lumona dio, lubakusa e nsasa ndinga Kikongo. I dina mvutukidi diadi diambu mpasi vo eno lumona. Yenda walonga. Nzambi ko. Nzambi wavova kwa Noa yenda longa bantu babi. Bantu bu bavovele bazeyi Nzambi ko. Badia, banwa, bakwela, kwelisa. Bu keti kwenda mu longa bantu bo. Katukila ka tuzeyi Nzambi ko. Mu ntangu yo, bu kakenda mu longa bantu. Katukila ka tuzeyi Nzambi ko. Kiadi kiakingi, mona si ya bunga nzanza. Luvilula madiela ntangu ka imani. Bantu bami, Noa walonga. Enda walonga. Noa walonga. Enda walonga. Ntangu ifweni, luvilula madiela meno. E walonga. Mu ntangu yo, ka bawila Nzambi ko. Nzambi wavova kwa Noa yenda longa bantu babi. Bantu bu bavovele bazeyi Nzambi ko. Badia, banwa, bakwela, kwelisa. Buna mvula za ntolo bu zayiza toma, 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 tumubwa. Bantu bayiza konkotila mva mwelo Noa. Tuzibodela Noa. E Noa tuzibudile, e Noa tuzibudila, e Noa tuzibudile, e Noa tuzibudila, Noa, no, e Noa tuzibudile, e Noa tuzibudila, Noa, Noa, Noa tuzibudile, e Noa tuzibudila, zibudila, nzanza, Noa tuzibudile. E Noa tuzibudila, e Noa tuzibudile, e Noa tuzibudila, e Noa tuzibudile, e Noa tuzibudila, nzanza Noa, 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 tuzibudila, nzanza Noa. Tuzibudila nzanza Noa. Tuzibudila nzanza Noa. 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 Nzanza, zibudila nzanza Noa. Zibudila nzanza Noa. Zibudila nzanza Noa. Beto tubungane, beto tubungane, beto tubungane, beto tubungane. Zibudila. Zibudila. Yo, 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 yo. Noa walonga. Noa walonga. Di matondo, a round of applause to these women for the song. To be honest, honestly, a good job has been done. A work has been done. They only play the rhythm. We all remember the song was sung by Bob Marley, Robert Marley, and the song was called No Woman, No Cries. And these women have come with an interpretation of the song by only using the rhythm and singing the song in our language, which is called Kikongo. I've mentioned this before and I'm gonna say this again, that Kikongo is the language of the future. Não esqueça que quando Moisés estava a levar crianças de Deus para a terra prometida, onde eles iam, aquela terra prometida era Reino do Congo. E na altura que estiveram na Palestina, a língua ali que eles falavam era aramaico. Mas Deus diz: "Vou vos levar na terra prometida, e naquela terra vos dará a língua. E naquela terra que vocês vão encontrar tudo que o mundo vai precisar no futuro." E aquela terra era o Reino do Congo. E a língua que Deus deu naquele povo é Kikongo. Vou parar aí. A coisa importante que eu gostaria de falar hoje é sobre o nosso povo. Kanda diama, mu lomba luna vo mbuta muntu, ovovele diambu. Kansi diambu nzolele vovele unu. Eno ko lulomba vo ivovela muna ndinga vata. Wakamba Dimalela. José Wanduka, lemvuka. Kanda diama, kanda dia Zombo, awukulu. Petit Debasho na Saint-Étienne, ndiona nleke ama. Petit Bona Kanka, em Paris, e ndiona diaka nleke ama. Ampangi zama, diambu ivovele unu, diambu dia mfunu. E kwaku mpangi ama Kiamsito, em Paris, kimbote kiaku. Ami Eliano, kivilakene ko. Dersu Nzuama, kanda diama, kivilakana kanda ko. Ampangi zama, e kwaku Inglaterra tuinanga e associação dinanga vo Ana Ne Kongo. Ana Ne Kongo i associação tuina diau vo tuina kadingi vamosi. Mpasi vo tusalaziana, e diambu na dibwa tukala tukubama, tuvanika e moko. Ampangi zama, e dia diambu nzolele vova, e dia diambu mpasi itwa kumpanga ku ntima, ku mbundu vo associação mfunu ininanga. Associação ka fulu kia vangila nzimbu ko vo luvenge associação, mu kuna lombi luninanga e lusadisu, mu kuna baki luninanga e nzimbu, eno, mu kuna dia luninanga e nzimbu. E nzimbu lutwa baka muna nkumbu die kanda dieno. Ka wau ko avangilanga e mambu. Ampangi zama, vo ka luzeye mfunu associação ko, diantete, associação va kimosi disianga e kanda. Associação ka salu kia fioti ko, salu kia nene. Associação, mano Tony Makwa, Père Mulangi. Associação ka diambu dia fioti ko. Diambu dia associação, lusia e kanda va kimosi. Maître Djibril, otuma ziwule matu. Mano Ibrahim. Diambu dia associação, luna lwakisa e nsamu muna matu die atu avanganga, ina muna kulu die associação, ina vo esi vata, Ana Ne Kongo. Diambu dia associação, Lwasalaziana, e diambu na dibwa, e kanda diau kulu dizaya vo, e diambu dibwidi koko, diambu dita vangama koko. Diambu dia association vo muntu mu ntangu mpasi kininanga, lwenda luvanika e moko, lukala yani kintwadi. Na lukala ya association tuvanga e salu, e kanda diau kulu azayanene. Mu kwenda mokena eninanga. Mu kwenda vava eninanga ya mpangi zau. Konso muntu zeye vo mpangi ame kuna fulu kingandi kazingilanga. E diambu na dibwa, mwau kulu, lwaka mu lwaka, e nsangu lwaka ilwaka. Mambu itwa vova, mambu ma mfunu meninanga. Ampangi zeto, e kwaku Londres, tufwila mwana yakala. E ndiona mwana eto, wele fwila ku boloko. Diambu di mavanga mambi, ma masolai. E mwana kele ku lupitalu, ele kumbaka, ele kumbakisa kima mwana. E mwana kamona vo, e nlongo tukumvanika, e mio minlongo ka mina mimbote ko. E mwana kumwene. Kibi nlongo kimwene mimbote ko, lupanike nlongo minkaka. Luyalu vo, mbote tubokele masolai. E masolai na lwaka, abakidi mwana eto. Anete kuna boloko. E mwana mu kela kininanga, lunata muna lupitalu lwankaka, kansi lunete mwana kuna boloko, lwaka mbazi mu suka, e mwana fwa ko, fwidi. Tuyuvula vo, nki kididi mwana vo, e mwana ukidiembika. Oh. E mwana kakidiembika, maladi malau nga kakala zau vo, nki diambu. Ampangi zeto, e dio diambu dia nene dia mpila yoyo, e dio diambu difwete vaika muna televisão. E nza ya mvimba zaya vo, e kuna avondele mwana. E kwaku Mputu tumona vo, e vo atu valaka, atu avonde atu, atu aleke ku nzila. E vo atu, katwa kwa vonda ko vo lukatuka. Mfunu wavwidi, nana inanga kwa vo lau, mu nzila kwa twaleka, avwidi kwa sisa. Eto twinanga ye mwana usikila. Atuvondele mwana, eto tukanga e nwa. Ampangi zame, luzola, lulemba zola, kansi diadi diambu, mpete dio vovela. I diambu nga tuvangila association, association ka dia ka fulu kia tomena ko. Association, fulu kia vwandisa e kanda va kimosi. Tusalaziana. E mpangi nkento vidisi mwana, e mono kutu kikele uzaya ko. Lumingu lutatu. E dio diambu, muna televisão, ka ivaikidi ko. Mu zi journal, ka zivaikidi ko. Ka zilombanga kwani nzimbu ko. Na mona vo diambu dibwidi, lukamba association, kuma association, se kena vava e journal, se ka vava e televisão. Boyebaka, soki boyebaka te, ndeko na ngai, na chaque police, na chaque police, neti biso awa na Angleterre, toza na département moko bengaka département moko indépendant. Etravaillaka na police. Département wana, bafutaka bango, batravaillaka na gouvernement, bafutaka bango na l'État. Ils ont des salaires comme les policiers, tout le monde. Mais mosala na bango ezali kaka ko contrôler police, ba crime mabe oyo bazali kosala. Ndeko na ngai, likambo ya monene bongo, mbala moko boko contacter département wana. Tozalaka na kobanga te que, ah non, parce que police ezali gouvernement. Police ezali gouvernement, oui. Mais bato bazali oyo bakoki kobundisa gouvernement bazali, ils existent. Bato wana ata oluki bango te, mais soki likambo na yo oyebisi na journal, journal a lancer yango, télévision a lancer yango, mokili mobimba eyoki yango. Bato wana na tongo bakobenga télévision, bakobenga journal, bayeba bazwili information wana wapi. Parce que po likambo na yo ebima na journal, ebima na télévision, il faut opesa ba coordonnées na yo na adresse na yo. Bakobimisa yango parce que toujours l'État akokota makambo wana. Département indépendant wana elingaki ezwa likambo wana à travers journal, à travers télévision, elingaki ebenga libota na biso. Ba marquer rendez-vous, baye komona bino likambo ezali nini. Vous expliquer que non, c'est ça le cas, notre fils a été tué, il était emprisonné, c'est ça le cas, il était à l'hôpital, nous avons refusé tout ça. Ils vont prendre soin de ça. Bandeko, ekosenga biso tobimisa mbongo te. Bato wana balingaki bazwa yango en charge, balingaki ba défier gouvernement, ba policiers wana balingaki bakangama. Bandeko, bozali kopesa association valeur te, mais je vous explique, association oyo toza na yango, soki boyebaka ntina ya association te, ezali na makambo ebele oyo ekoki kosala. Ka lubanzi ko vo, e ndio muntu, va kimosi tudilangi luku, tudilangi, tunwinangi malavu. Tomene kunzeye kwani yandi. Kena kwani mfunu ko. Ambuta vo ngangu tulu tulu, mazeye ngeye. I ma nzeye mono. Kansi mankaka mpe nzeye mono, nge kuzeye mo ko. E mankaka mpe zeye nge, mono kizeye mo ko. Na mona vo batakene nge muntu, kamba mpangi aku. E ndiona mpangi, kali na zaya vo kintu kakuvanikile moko vo, oh, e yayi diambu. Bandeko, tuvidise mwana 35 anos, 35 ans na Angleterre awa, na télévision ebimi te. Na journal mpe, na journaux mpe ebimi te. Mwana zieme. Diambu dia luziku, kikele koko mu salu nga kala. E kikilu mu ikala kibeni ye ngindu vo e vangi filmage ya ukulu, e va yuvula e atu. Kansi ku salu, kazolele kunkeka ko. Ye mona ntima mpasi. E diadi diambu, mpasi ditwa kupanga te lumbu kia unu, e mono zola izolanga e kanda diama. Eu sou de Angola, adoro meu povo, amo meu povo. E quando acontece na minha família, e nós não conseguimos resolver isso, dói. Dói. A mpangi zame, mu lomba ngina kweno, kweno kulu. Soki bomoni que vo diambu dibwidi, diambu dia nene, ka lusweki ko. Luvava e atu. Lubokila sosa sa vo diadi diambu tunanga diau. E dio diambu vo lenda tulenda dio si tusia moko. Na mona vo diambu dia nene dibwidi ku kanda, diambu dia ntete divanga. Kamba télévision. Twena kamba journal. Au amwanga nsangu inanga. Au na amwanga kaka e nsangu. Na di ku télévision, na di ku journal, e mbazi mu nsuka, e ndona nkento vwidi nsi, e nsangu ilweke muna matu mani. A mfumu ayalanga yayi nsi, muna matu mau, mu nsuka vo mu mpimpa, e nsangu ilweke. Kalendi dia ko vo amona e nsoni vo muna vata diau, mu bonda inanga e atu muna boloko. Afwete yuvula nani vengi dio diambu. E atu akulu afwete kangama. Nana nginanga e olaka mambu ivovanga e mono ka mena mfunu ko, kansi mambu twa kulukamba. I makieleka twa kulukamba. Kitwa lunda diambu ko. Ka vena diambu ko vo ba luyalu enanga bavwidi ntoto, ka wau ko. E mindele avo vanga maukulu. Kuma zaya vo atu ka ena afwanana ko. Enanga mpe kingumba, enanga mpe atu enanga vo ntima mia mbote. E dina vo, avanga mpe departamento independente vo, e wau mambu atalanga, muna dio dikula vo, atu avanga sala ki masolai, atu avanga mambi. E mambu itwa vova unu, nzeye vo eno ka luzeye mo ko. Kansi divangame kwaku, e mwana zieme. E mama Solai avukidi kwau. Nzeye vo e kanda mpe avidisi mwana. Ka kwavanika ma ko. Kansi dio diambu dinene nga dikala. E kanda, kalendi sala e moko mpavala ko. Vo akonde kiuma. Vo aviti mwana. Afwete ko vanika nzimbu zifwana. E dio diambu, mpasi twa kupanga. Ye mona vo, e dio diambu, ye kamba e kanda. E ndiona mono didi mbi, vo yani mu mambu, wele mu vova ku televisão vo, antu alanda mo. E mono vova, vova mo. Vo ka lukunzola diaka ko, ka diambu ko. Kansi e kanda diame mono, kilendi dio teka ko. Mono kifwanga nsoni ko vo, mono Nzombo ngininanga, kifwanga nsoni ko. Zola izolanga kanda diame mono. Nwanina inwaninanga kanda diame. Nwana inwana. Nanga vo luponda, ngienda. Vo ka lupondele ko, e dio diambu ditadidi kanda diame mono, kota ikota dio. Diadi i diambu nga divangama. Ampangi zame, e diadi diambu ka divangami diaka ko. Nana tukonde nzimbu. Kansi dio diambu, tulenda dio nwanina. Kiambote ku kanda diawukulu. Na lumona vo diadi diambu dimbi mpovele mono, lunsonekena, lukambi. Kuna 0044 740 40 22 3 27. Ana Ne Kongo, lukisonekesa muna YouTube, ANA, espaço, NE, espaço, Kongo, KONGO. Lutoma sala, kanda diawukulu. Até a próxima. Tchau, tchau.